Roeddwn i'n mwynhau gael amser chwarae bawb a sgetsio a ti'n gallu mynd lle bynnag ti eisiau a ti'n gallu cael hwyl. Dwi'n meddwl mor llwyddiannus iawn i'r blant yn nhw gael mynd i'r awyr agored a yn edrych a edrych ar lluniau maen nhw'n cael fynd i synhwyrau i fyfyrio ar ei dysgu a cael siawns i wneud, cael fy chrefft mewn môr gwahanol na beth sy'n ni'n gallu cynnig iddyn nhw arbenigwyddo chdi ac Clarissa
a'n sicr wedi mwynhau'r elfen practical ond fod sef creu brwsh paint i hunain a wedi'n gallu peintio a tywod, o'r gallu gweld yr hyn maen nhw wedi mwynhau'n arw y project.